Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ, паллӑ режиссер Иван Иванов паян ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. 65 тултаракан чӑваш халӑх артисчӗ чӗрӗк ӗмӗр ӗнтӗ аслӑ шкулта вӗренекенсене ӳнерпе тӑван культурӑн пуянлӑхне ӑнланма пулӑшать. Сцена ӑстишӗн кану ҫук. Иван Иванович репетици пынӑ вӑхӑтра пирӗнпе калаҫма вӑхӑт тупрӗ. Паянхи кун Чӑваш театрӗнче ытти чухнехи пекех, ытти ҫулсенчи пекех нумай ҫул хушши ӗнтӗ эпир халь Ҫӗнӗ ҫул валли, ача-пӑчасем валли юмахсем хатӗрлетпӗр. Паллах, мӗнле калас ӗнтӗ, вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк чӑмакка тӑрать ҫакӑнта карланкара. Эпир паянхи спектакльсене, юмахсене ача-пӑчасем валли академи театрӗнче вырӑсла вылятпӑр. Хулара пурӑнакан ачасене те чӑваш ачисемех вӗт-ха вӗсем чӑваш чӗлхипе вӑйӑ шайӗнче кӗртсе ярса чӑн чӑваш чӗлхине кӑтартмалла. Елка, елка, чӑрӑш, чӑрӑш, капӑр, чӑрӑш ҫав япаласене кӗртсе ямалла. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра хӗрсе ӗҫлетпӗр. Иван Иванов 1983 ҫулта Мускаври Щепкин ячӗллӗ аслӑ театр училищинчен вӗренсе тухнӑранпа тӑван сцена ҫинче. Тӗп хуларан хастар каччӑ артист, ҫемье пуҫӗпе пӗр ача ашшӗ тата коммунист пулса таврӑннӑ. Ҫавӑнтанпах пӗр енлӗ ӗҫпе те тивӗҫпе анчах пурӑнма пултараймасть. Уншӑн театр кил, кил театр. Кунӗн-ҫӗрӗн, кунӗн-ҫӗрӗн театр пурнӑҫӗпе кӑна пурӑнатпӑр тейӗпӗр. Килте те, ачасем те театртах ҫуралнӑ, сцена ҫинчех тейӗпӗр. Арӑм мӑн хырӑмпах вылятчӗ. Эп айккинче пӑхса тӑраттӑм, чӑх кутлӑ шан сиктерех тесе ача вӗт-ха хырӑмра тенӗ пек. Ҫав япаласем пурччӗ. Препутланӑччӗ ватӑлнӑҫемӗн театр ӗҫӗ-хӗлӗ сивӗнсе пырать вӑл чунра тесе. Темле сивӗнмест. Мана ӗҫ кӑна памалла, ухмах Ивана. Ӗҫ, хӑть темелле ӗҫ сӗнсе патӑр мана дирекци. Юкам, эпӗ вӗт-ха вӑл япалана яланах ниҫта кайса кӗреймесӗр ӗҫлеп. Утма вӗрениччен юрлама пуҫланӑскер театр училищинче йыхравлать тӑван Сицили мюзиклта выляса диплом хӳтӗленӗ. Ҫамрӑк йышӑн тӑватӑ спектакльне те Чӑваш академи драма театрӗн репертуарне кӗртнӗ ун чухне. 37 ҫул хушшинче вуншар сӑнар калӑпланӑ Иван Иванов Николай Сидоров пьесипе лартнӑ «Пурӑнатпӑр пурнӑҫа» спектакльти Антона тата Хӳхӗм хӗрӗн хӳхлевӗ хайлаври шамана манаймасть. Максим Горькин «Хӗвелсӗр на дне» спектаклӗнчи клещ сӑнарӗ те куракансен асӗнче юлнӑ. Мӗн тума кирлӗ мана вӑл тӗрӗслӗх? Сывлама пар, пар сывласа илме! Мак вӑл тӗрӗслӗх. Мӗншӗн? Мӗншӗн айӑплӑ эпӗ? Мӗн тума кирлӗ мана вӑл тӗрӗслӗх? Пурӑнма ҫук. Акӑ вӑл тӗрӗслӗх. Ҫӑва патне пурӑнма. Ой-ой, епле хӗссе ҫитернӗ ӑна. Мана ҫавнашкалтарах мӗнле калас, хӑйне евӗрлӗ питӗ идеаллӑ ҫынсем ҫавӑн пек дворянинсем пеккисем килӗшмеҫҫӗ, ҫапла ҫӗр ҫыннисем килӗшеҫҫӗ, ҫӗр хурчӗ пек ҫынсем, ҫав сӑнарсем. Эп ҫавнашкал япалана юратап. Эп пурнӑҫра та юратап ӑман чаваласа кӑларма, ҫапла вӗт, пахча ҫимӗҫ лартса ҫӗр ӑшӗнче чаваланма. Ҫавӑнпа та ҫав япаласене эпӗ хаваспах тӑвап. Вӑл япалана вара халӑх патне те ҫитереп тейӗпӗр те темле пулса тухать. Чӑваш халӑх артисчӗ пире тӗлӗнтерсе манӑн чи пысӑк ӗмӗт режиссера тухасси пулнӑ тет. Чылай спектакль лартрӗ вӑл Академи драма театрӗнче те, ҫамрӑксеннинче те. Уйрӑмах вӑрҫӑ, патриотизм теми канӑҫсӑрлантарать пулас Иванов режиссера. Чӑнах та, манӑн нихҫан та выляс килмен. Сцена ҫинче артист пулса. Эп ача чухнех, ну ялта пурӑнччен каччӑ чухне эпир яланах ялти каччӑсемпе хӗрсемпеле лартаттӑмччӗ спектакльсем. Виҫ кун репетици тӑватпӑр та тӑваттӑмӗшӗнче вылятпӑр. Пирӗн суфлер пурччӗ Зоя Петровна Мартьянова, ман пӗрремӗш учительница. Вара вӑл каласа пырать пӗлменнине. Ман унта атте те вылятчӗ хӑш чухне. Выляттӑмӑрччӗ. Ҫавӑн чухнех вара ҫав спектакльсене хатӗрлекенниччӗ. Декорацисене хамӑрах тӑваттӑмӑрччӗ. Иван Иванович 1994 ҫултанпа аслӑ шкулта яш-кӗрӗме сцена ӑсталӑхне вӗрентет. Шупашкарта унӑн студенчӗсемсӗр пӗр литература уявӗ те иртмест. Мӗн тери пысӑк уҫлӑх маншӑн хама вӗренме. Эп вӗсене вӗрентсе хам ҫав артист ӑсталӑхне тепӗр хут вӗренсе пырап. Халь ак пӑхап та мӗн чухлӗ манпа ман патӑнта ҫав чӑваш Чӑваш театрӗн, Чӑваш театрӗн мар ӗнтӗ, театр ӑсталӑхне вӗреннӗ ҫынсем унта-кунта ӗҫлеҫҫӗ, шкулсенче вӗсем ачасене театр ӗҫне вӗрентеҫҫӗ, клубсенче ӗҫлеҫҫӗ, халӑх театрӗсенче. Ҫунса тӑракан вӑйпитти артиста, режиссера, педагога эпир 65 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатпӑр, ҫӗнӗ сӑнарсемпе, спектакльсемпе савӑнтарасса шанатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Игорь Ульянов.